oma teises saates räägime põdrast. Põdra ladina keele nimetus on altses altses. Põder on hirvlaste suukonda ja põdra perekonda kuuluv imetaja. Põder on suurim hirvlane. Samuti on ta suurim maismaa imetaja Euroopas. Ta on pikkade jalgadega, kõrge turjaga, vagur loom. Täiskasvanud isendid kaaluvad keskmiselt 500 kilogrammi. Põdra karvastik on pruunikas must. Tema peamiseks soiduks on puude ja põõsaste võrsed, oksad, lehed, puukoor. Elupaigana eelistab suuremaid niiskamaid metsaalasid. Täiskasvanud isalooma nimetatakse põdrapulliks. Emalooma nimetatakse põdralehmaks. Kuni üheaastane loom on põdravasikas ja ühe-kaheaastane on põdramullikas. Põdra leviala on suur ja alamliike on palju. Keha kujult on põdral pikad jalad, kõrge turi ja madal tagakeha. Pea on pikk ja kitsas. Iseloomulik on pikk ülamokk, mis tõttu nina näib olevat kongus. Lõua all kipub karvadega kaetud habe. Isasloomadel võib olla see kuni poole meetri pikkune, emasloomadel väiksem. Kõrvad on suured, pikliku kujuga. Saba on nii lühike, et seda on raske silmaga eristada. Värvuselt on ta karvastik üldiselt pruunikas must. Väikesed erinevused on alamliikide lõikes. Ülapool keha ja pea on tumedamad tooni. Alapool ja jalad on heledamad. Karvkate on tihe ja pikk. Sarved on ainult pullidel. Euroopa põtrade sarved on keskmiselt 10 kilogrammi. Sarvede suurus sõltub looma vanusest ja tema toitumisest. Noorema põdra sarved on ühe-kahe arulised. Iga aasta läheb ta sarv aina võimsemaks. Ja suuremal isendil on juba päris suur. Seda nimetatakse kühvel sarveks. Väiksemal on pulk sarved. Reeglina ei kanna põdrad sarvi aastaringselt. Vanemad pullid heidavad sarved maha tavaliselt novembris. Noored pullid võivad sarvi kanda veel ka jaanuaris. Uued sarved hakkavad kasvama aprillis. Algul on nad pehmed, luustumata ja kaetud nahaga. Maksimaalse suuruse saavutab augustis või septembris. Selleks ajaks on sarved luustunud. Põdrad elavad enamasti üksinda. Talvel kogunetakse väiksematesse karjadesse. Jooksuaeg hakkab põtradel augustis ja lõpeb oktoobris. Sellel ajal võib metsas kohta pullide ohkimist ja lehmade inisemist. Vaikse ilmaga kostub see väga kaugele. Lehma inin näeb välja selline. Sellised. Selliseli saatel võib õige pea näha olla, kuidas nooremad puud pikali kukuvad või rapuvad päris hoogsalt. Pull näitab oma rammu ja oma uhkete suurte sarvedega purustab ta puid päris uhkelt. Paremal juhul võib looma ennast ka näha olla. Tiinus kestab lehmadel 36-37 nädalat. Vasikad sünnivad peamiselt maikuuses. Enamjaolt on neid kaks, noorematel loomadel üks. Väga harva on juhtunud, et vasikaid on ka 3 või 4. Põdra eluiga looduses on 5-12, maksimaalselt 22 eluaastat. Põdra vaellasteks on taaskord inimene, hundikarjad, karu. Põdra vasikatele võib õhuks olla ka ilves. Soolakud rajatakse peamiselt põtradele.
post, mille otsas on soolakamakas. Vihmaga sulandub see sool mööda posti alla ja põder saab siit oma vajalikud mineraalid. Looduses on ka põdra nimeline taim. Selleks on põdra sammal. Siin on näha, kuidas põder on oma sarvedega koorinud noort mändi. Sellised kahjustusi teevad põdrad ikka. Seetõttu tuleb ka nende arvukust piirata. Samuti kraabivad nad oma hammastega puuvoort vätki. See on nende toit. Suurima sõralisena on põdra jäljed väga kergest ära tuntavad. Tema jälgi võib kohata kõikjal. Hinnanguliselt elab Eestis üle 12 000 põdra. Mina lähen nüüd vaatama, kas näen mõnda põtra. Tahtsin veel lisada, et põder on võrdlemise kehva nägemisega. Hea tuule korral ja veidike ävaramas on võimalik talle päris lähedale minna, ilma et aru saaks. Seda tuleb teha veidikene taarudes, nagu oleks purjus. Sügisel ma näitan teile seda.